Parcheggiatore, sta buono ccà 'a machina? Finché nun vene cocche juventina nun ve preoccupate, dottò. E si vene cocche juventina? E ci sta lui, no? E poi questo è un locale di tifosi del Napoli e quando ci vengono i juventini andiamo a divertirci, dai! E allora accorta 'a machina, eh! Jate tranquilla, dottò, m' 'o piglio io. Jammuncenne, amò, tengo na famma. A Juve tene 'e stelle e tiri ti ti, però nun tene 'e palle e tiri ti ti ti, si tene li scudette e tiri ti ti ti, chi l'ha accattate, chi l'ha pavate e carte p' 'o gabinetto. E chi è sto struzzo? Aro cazzo è asciuto chisto? Complimenti, posso avere un tavolo per due? Pascà, dà nu bello tavolo a stu signore. Tranquillo patrò, a chisto 'o sistemo io. Mantiene ccà. Ciao. Assettateve ccà, culacchiù! Ma che cazzo facite? Statte zitta e assettate! Mamma mia comm'è bello stu locale! Ma io li conosco a chilli duje, Viciè, chille so' duje juventine, che cazzo ce fanno ccà? Mamma mia che bel locale, questi napoletani sono simpatici e sanno cucinare molto bene! Signora, forza Juve! Latrina! Uè guagliù, m'arraccumann, si ce sta cocche juventina, buttammola fora. Guagliù, ma allora site struzz? M'aggio scurdato l'orologio, che ore so'? 'E diece manco nu quarto. 'E diece e trentacinche. 'E diece e meza. Jettate sti caccavella. Ma me facite passà? Jammuncenne, jammo. Che bel locale! Miettate chesta, è Juventì. Guarda! Uomo, se ne so' accorte ca simme duje juventini. Guarda! Sì, amò, siamo fatti uno per l'altro, simme duje cacate bianconere. O juventina, o juventina. Scusi, è entrato cocche juventina? O juventina, o juventina, o juventina sape sulo arrubbà. È brutta 'e faccia, è brutta 'e core, è mariola. O juventina, Continua, o continua, juventina, continua a o cantà. juventina sape sulo arrubbà. Io song 'e Napoli, nun sono juventino, e si ne trova uno, 'o faccio 'o culo accussì. Continua a cantare, fratè. Guagliù, trasite dint e verite si ce sta cocche juventina. O juventina, o juventina. Amò, come pizza ce sta 'a pizza 'e Milik, po' ce sta 'o spaghetto 'e Insigne e 'a bistecca alla Mertens. Bistecca alla Mertens! Alla Mertens! Tutta roba napoletana! Scusate, potrebbe uscire cinque minuti? Amò, allora va bona 'a pizza 'e Milik? Sì, sì, va benissimo! Allora mo chiammo 'o cameriere e faccio purtà pure 'o spaghetto 'e Insigne. Aspè, cameriere, cameriere, scusi, lei è juventino? A chi? A me? Sì, sì, fratello bianconero, portaci na pizza alla Milik. E anche lo spaghetto d'Insigne. Va bene, dottore. Non mi diverto più. Perché? Perché siamo gli unici juventini. Pascà, 'e vire a chilli duje struzze? So' duje napulitane juventine, duje uommene 'e merda. Uff, che scocciatura! E ghiammo, nun fa accussì. Guagliù, m'arraccumanno, accorto 'o portafoglia, chille so' duje mariuole bianconere. Amò, vuò verè l'abbonamento d' 'a Juve? E famme verè si ce tiene. Uà, amò, che dice l'hanno capito ca simmo doi latrine? Questo video è una produzione di Napoli è sempre bella, pagina Facebook, canale YouTube. Il video non è scaricabile, non è pubblicabile.